hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o te mea katua le lei ma le mata loki e na wā. O uso e na nofo whakati ma hori hori. Pauta o te mea katua le lei ma le mata loki e na wā. O uso e na nofo whakati ma hori hori. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Aukuso 20 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai atu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma le maleifua mai i lenei taeao fou. Good morning. Lau susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga P. Nono. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Fuaiupu, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma Saipeti, Matua Malolo Manumalo Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, le paia o Aiga ma Tama, le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Malo foi le onosai, lau Afioga i le faletua Jillian, malo le tapuai o feagai ai foi le Afioga i le Taitai Sili, faiva ma tiute e pei ona masani ai. Le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Good morning Rosemary. Faasalauta o le aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Good morning Sua. Le superhero lenei polokalame, lau fetalaiga Lealailepule, lau Afioga Fepuleai Matafeo Tupuola, Tuuaupepe Lealailemanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi, good morning. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Le Afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, good morning baby. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia, good morning Molly. Selise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, malo le soifua manuia i lenei taeao fou Maria. Lemalu ma Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, good morning Fafagu. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina ma le nofo a alo, good morning Marina. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, faamanuia le Atua i faiva ma tiute o lenei taeao aemaise lava o pisinisi. Faamanuia le Atua i a outou pisinisi, faafetai foi le lagolago malosi mai i lenei polokalame, ia e ala mai i a outou pisinisi, viia le Alii. Ae a le maleifua mai o nai tama ma tina matutua le ao sinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo Telesia. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, good morning Seumalo. Aso Vale Faalavaau po o a mai oe ma nai ou alo. Ia aemaise foi le auga faapae o lenei polokalame ia Tiotio i Nuuese, Paula Banks, good morning. Sinalei Burton, malo le soifua manuia. Pepe Siitia Epa, le sina le avai. O a mai oe tinā, le sina ma Pepe, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galua Fisau foi, Vi, Victoria, ia viia le Alii i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi i lau Afioga Lauano, Faaiu Famau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Feileu, good morning Telesia Sanele Afoa, malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Faafetai tatalo. Tai foi le tapuai i le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Sui Taitai ma o latou faiva alofilima o lo o feagai ai Samoa, ia aemaise foi lenei polokalame. Malo le tapuai i lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moasi ma Susana, lau Fili Arona Faigafa ma le faletua le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia. Good morning Julia. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, good morning Pina. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota Manusina Setefano Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu Faalogo Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo. Masoelolo Anemisa ma Oli, malo le soifua manuia Oli. Ia, saga faamafanafanaina foi e le Atua outou finagalo faavauvau, ia, ona o toesea ai o le uso, ia, aemaise foi o se tuagane, ia, pele ma mamae ia te outou. Ia, faamalulu foi, ia, e le iloa atu lava i lenei itu lena itu, ia, a o le mea sili ma le taua, ia, ua uma ona faatino lena foi faalavelave sa tou toesea atu ai i Brisbane. Ia, mea foi lea e lelei ai aiga e ku ai le kuaniu, ia saga faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, ia maua foi se nofoaga mau i le lagi ia le uso, ia ma lana faigamalaga. Ia, tatou lava ia ona o le mafutaga e pele ma mamae i lenei fogaeleele, ia a ua uma ona tapenaina e le Atua le Malo o le lagi, lou nofoaga i le Malo o le lagi, tatou te mafuta faatasi ai pe afai tatou te saofaga i le lagi, ina ua tutusa a tatou amioga i lenei lalolagi ma le finagalo o le Atua, ia aemaise foi nisi, ia faamafanafanaina ma agalelei atu le Atua mo outou uma. Faumuina le alali auvaa Malita, talitonu ia ua taunuu manuia le faigamalaga i Samoa, ia faamanuia atu le Atua ia te outou i mafuta ai i Samoa i lenei vaitau. Ia ma vaai faalelei te i ua maua se isi i le flu o ponaivi. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, good morning. Leifi Ioane Tuumatavaga, Upu a Atua Tavaga ma le faletua ia Sunema, good morning Nema. Moe malo Tanielu Tito ma lua Timu, Timu. Ia talitonu foi na ua e vevela ae lava i Samoa. Ia manuia faamoemoega e pei ona tou tuvaa atu ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Mati Malaga o ma Mati, po o a mai ea oe. Sua Penitito, good morning. Le Musu Gauta Brown ma Christina, malo le soifua manuia Christina. Lolomatauama ma Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu. Paliitele Moagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua, good morning. Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola. Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, good morning. Tauetia Taafua Sua ma Roini, good morning Roini. Alofi Posia Moapeilua ma le faletua ia Rosita, malo le soifua manuia Rosita. Amituanai Fiaai le Toa Tulifau ma Kika Vaeaoge, RJS. Stevie Upati, good morning Stevie. Le Lomiga, malo le soifua manuia Lomiga. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona. Galumalemana Taufaiula me King i le Aupepe. Ia aemaise foi le afioga ia Mulipola Lafaele Mulipola, good morning. Ia, malo lava le galulue ia te oulua. Fananaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, good morning Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafа Tapua'i Kuka, le faletua ia Moana ma le aiga alii, good morning Moana. Maumau Salafa Onosa'i Tuufaanatu, Onosa'i, faamolemole po ua maua lau paso, toe lava o oe lea e te le i tusi mai ua maua lau paso, ia po ua maua lau paso, ae se i ou alu e sue po o fea ua oo i ai lau paso. Eti Maulalo, Princess Lagi Ayang, Selina Aling Nahia, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, good morning, malo lava le galue le po anapo, Veronica A Samiuk, aemaise foi Soloi Vaafusuaga, malo le galue anapo Soloi, Peretonia Salele ma Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia, Pelesauma, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faletua ia Faaumu Tali Elive ma le Nofoaalo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Tauafe Sili Amituanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma Mafa, good morning Mafa. Levave ma Monica Bala Smith, Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Amata Fai, Iosefo Avito ma Susana, Piu Weaver, Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Powesi Tagilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Lefau Vaotuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning Lisa, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa Kay Chelson Kuka, good morning. Mai nuu mai nuu oti, le susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, malo le soifua manuia Mena. Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo lava le galulue i le po anapo Papa Sama. Le afioga ia Leauanae ma le faletua ia Lina Tiuli, good morning Leauanae. Faletua ia Leata Tavale Auelua Vui Vauelese ma Vaiauma. Namulauulu ma Tauaa i le Toa Pele Pesite Tamasone Tauaa. Ke ala aku ngā i le po e e momoli aku lou laei lea ua maua mai. Ae ou te alu nei e piki mai ia ma sau ai ngā ma momoli atu. Amitu, a faapea foi le Aumua Pita le Autatū Manuleleua, Afioga ia Sua Asaua Sua ma le faletua ia Sene Mafuta mai Wellington i Niu Sila, good morning. Olo Manumusini ma le faletua, Poasa Magolua Maruta, le afioga ia Fonoti Vito ma le faletua ia Sausoo, good morning. Amituana'i Simati aemaise si au uo ia Soi Akenese Soi, ia manuia lava au galuega uso lenei taeao, alofa tele atu. Tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio lau Susuga Sua Filigari ma Uliuli Tavai, good morning. Liuliuga le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, le fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, good morning. Ia, aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo, Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Taumanupepe, manuia lava lou aso, lua aso ma lou faletua. Ia, aemaise foi le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia, aemaise le, fale, le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau. Faamanuia le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, aemaise foi le mafuta mai o le api o foliga, aemaise le YouTube. Good morning YouTube. Ia, aemaise Sianava, Tevita Kioa Sianava, le susuga i le Epikopo, mafuta mai Wellington, e le muamua mai faafeiloai mai lenei taeao matagofie. Good morning Filomena, malo le soifua maua, pea foi Soloi Vaafusuaga, malo le galue uso. Le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvaohilo Tui, fea le mea na ua i ai taua, le 684 po o le 685, ia manuia lou aso, alofa tele atu lau afioga Tuifaasisina. Toetusi Mati, good morning. Faletua ia Sinalei Burton, mafuta mai Kalaisitete Sinalei pe te malaga i Samoa, manuia lou asa, na lou aso. Tala Jang Si Wong, good morning Tala. Tupu Filipo, mafuta mai Saleapaga, ia alofa atu manuia lou aso, kulei mai tatou kola. Marika Sapo, ia good morning. Galuafi sau foi, malo le soifua manuia te oe le tinā. Ma nai ou alo manuia lava lou aso. John KB Toleafoa, good morning. Faamalo le soifua manuia o lo o mafuta mai Magele i Aukilani. Tuala Maria Blakelock Tuala, po o a mai oe tinā matua, mafuta mai foi i Aukilani. Ia manuia lava lou aso tinā, alofa tele atu. Noela Fesolai Atinae, good morning, malo soifua maua lenei taeao fou. Keneti Upeli, good morning. Seiuli Dan Savainaea, Seiuli, ua keu tatou fale ma le tatou fanua faamolemole. Ia ua atu le vaiaso fou. Leotele i Nuuese le Aosiosio, good morning, malo lava le soifua manuia lenei taeao fou. Lo le soifua maua Veronica Asamiuk, good morning, malo le soifua manuia. Timu, oi sole, mafuka mai Timu Auvaatito i Samoa, ia good morning, malo le malaga manuia i le latou i le ea ma le latou i le ala. I lau afioga Faumuina Lealali Auvaa, ia aemaise foi si ou faletua ia Lita, ia aemaise le uso ia Timu, good morning Timu. Ia, faata, fai mai Seiuli Dan Savainaea, faatalofa atu le aumaga ma matai moamoa i lenei taeao fou, o lo o feagai ma le galuega i le matou vai. Ua faamanuia atu le polokalame. Ia faafetai tele lava, malo lava foi le galulue ia te outou uma lava, ia si o tatou pitonuu i ina i Moamoa. Gafopula Saluatele Moss, good morning. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Epa Vaai, good morning. Malo soifua maua faapea foi Tavai Paka, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao fou. Ae o le viiga lea o le Atua tatou te vivii faatasi ai i lenei taeao fou. Toe 8 aso, ia ona tatou taunuu loa lea i le aso o le faiga filifiliga le mamalu o si o tatou atunuu, toe filifili mai ai le tatou HRPP, pau lea o le pati. e alofa moni iā Samoa. Sese Roma, ia faamanuia atu foi le Atua i lenei taeao Sese, ia aemaise foi Marika Sapo. Pese lea mo tatou uma. 28 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo foi ia Tanutanu Po, Talalelei Siava, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao fou. Talitonu e toatele ia nai o tatou paaga, malu foi si o tatou atunuu, ia o le a tuua foi ia nei Sini ia ae afifio atu i Samoa mo le faiga palota. Ua le gata i lenei vaiaso, ia a o le la vaiaso e malaga atu ai foi le toatele o tatou i le la vaiaso. O le aso a taeao, ia o le a malaga atu ai foi le afioga ia Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, ia ma nai ona alo mo Samoa, ia aemaise foi ia afioga ia Laufili Arona Faigafa, ia ma le toatele lava foi o nisi o le aumalaga lea e malaga atu i le aso a taeao. Ia, e se le ka fiafia e faalogologo atu i le toatele lava o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia lea e tau faimalaga uma agai Samoa, ia e tapuaia ia le alofaiva ai o le afioga i le Taitai Sili, ia ma le tatou Vaega Faaupufai a le HRPP, ia mo le faiga filifiliga a le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi ia maua ia o le faamoemoe lava ia e fia live mai le tatou faamoemoe lea i Samoa i le Aso Faraile atoa. Aso Faraile atoa, ia ma fai mai ai foi le tatou polokalame i le umi o le a toesea atu ai. Ia na tatou mafuta ai lava lea i luga o tatou polokalame e masani ai foi, ia ua le faia atu i Sini, ia ae o le a faataunuu mai Samoa pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai le ola, ia aemaise so outou soifua, tatou te mafuta ai pea i luga o peau ma galugalu o le ea ma le tatou pokalame e pei ona masani ai. O lea ua tatou i ai lava i le vaitau, ia, o le faalauiloaina pea o le tatou avagatau, le tatou kola, le tatou supa, le tatou pelega. Ia, o le avagatau lea ou te matuai ioe ma talitonu, ia, tele le aoga, tele le aoga mo nai o tatou aiga uma i Samoa. E le tofu, e le tofu galuega uma tagata, lea lava tou te silafia, e le tau faailoaina lea mea. Ma e maumea lava le maumea, ia ae limavaivai lava le limavaivai. Ia, na limavaivai, e limavaivai taumafai. Ae a leai se aiga i inei, a, tagata ia i Samoa, so tatou atunuu faapelepele, a leai la ni o latou aiga e i inei, nei atunuu, atunuu i fafo, Ausetalia, Niu Sila ma Amerika, Pagopago, tulaga faapena, ma isi atunuu o le lalolagi, a leai la ni o latou aiga, ia, e gata ai lava faapela lo latou limavaivai taumafai. Ae a i ai la, maua la se galuega, ia ona tau siisii atu lea i luga o le limavaivai taumafai. Aua foi laua e leai ni aiga i fafo i nei, i nei atunuu e ono maua atu ai se fesoasoani, a o la e maua le galuega e fesoasoani ai i le limavaivai taumafai. Ae afai la e leai se galuega, ia ua vaivai ai pea ma vaivai ai pea ma sagamativa ai pea ma sagamativa ai pea ma le tagolima ai pea. Ia a o la lava e atiae ma atiae ma atiae lelei o isi aiga. Ia ou te le tautala i le tatou Malo aua ua matua lelei atoatoa le tatou Malo i atinae sa tapenaina e le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, o latou uma o e sa galulue mai lalo o le fua a le HRPP e avea ma faipule i taimi ua tuanai. Ae ou te tautala lava au ia i aiga taitasi. Peitai ane la le kola lea, ia, afai o oe ma nai ou alo, ia tala uma lava le tou tai 500, pe fia lava ou alo, 2, 3, 4, 1, 5, tala uma lava le tou kola ma e tuu sao lava i ou aao. Ia, o le tele foi lava o nai aiga i Samoa, ia, tala atu loa, ia faatau apa, faatau apa o le fale. E pei ona uma faatau apa o le fale, faatau sima. Ona avatu lava lea faaputuputu pe afai e leai sou aiga i inei i nei atunuu e fesoasoani. Ia, toe tala loa le isi kola, ola, ia maua atoa loa le tino o le fale, faatu loa i luga le fale latou e le toe tau faamoemoe ma toe tau faatalitali ma. Ta te manatua lava la aso, leai ni matou aiga i inei i nei atunuu. Ia, a atu nei la ia le matou le tausoga aiga, aiga potopoto foi ia tusa e o le tuagane ma le tuafafine e fanaua ia matou ia lou tina. Ia, o atu nei la la tausoga na o lou tina, ia alu si loomatua, tao le puaa, tulou lava, tao le puaa. Ia, faaoioi mai e fia aumai ia se isi o matou ia, aua e fai lava si toatele o matou. Ia, uma ona a taumafa le puaa, taumafa le moa, taumafa le umu, le a, le a, le a, le a, le a. Ia ua lelei, ke alu atu loa fai mai mea a le teine, ia o le mea ua tupu, ia ua fai atu le toalua o lena teine e le i i ai lava ni mea ua fai atu. Toe o lava, toe lua foi si toe loomatua. Faapena lava le tausailiili maiga o ni avanoa e omai ai i nei atunuu. Ona la o le le tagolima, ua ova le tele o talo, ova le tele o ova le tele o fai, ova le tele o ulu, ova le tele o koko ma popo ma ae le mafai lava ona maua le tamaoaiga lea e maua i inei i Ausetalia ma Niu Sila ma Amerika i le tetele o totogi. Ia, ae a peitai ane la a maua loa la lau supa lea, ma se lau kola, lau kola ma lau supa ma le pelega, ia, faamanuiaina e le toe popole mai i inei i nei atunuu aua o le toatele lava o tagata ia e nonofo i inei, e le alolofa. Tagata foi ia e le faiaiga. Na ona omai lava i inei, ia, maua loa le galuega, po o le le faigaluega foi, ia, na o ia lava ia ma ia. Ia, a o la e fiu nai tagata Samoa e faatali mai se avatu o se tupe. Ia oo lava ina sui numera o telefoni e fiu e vili mai ua le toe talia. Aisea? E le lava foi tatou tupe e tausia ai latou ma tatou i inei. Ia ae peitai ane a maua le kola, kola lea, ia e le toe faamoemoe mai i inei i atunuu. I le palota la lea mo le HRPP, ae a le palota mo le HRPP, ia ua leai se faataunuuina o nei mea uma. Manaia ia o lau matamata i le polokalame lea si vaega sia lea e le latou ia le komiti lea e na latou faatalatalanoaina le tatou kola, o le pelega ma le tatou supa. La la i luga i le YouTube ma luga o le Facebook le faatalatalanoaga lea i le mea lea e tau o le kasa oona lea lea e vevesi ai nei fai mai ai le la vaega e tele ai tupe a lea na saunoa mai ai le la vaega e 49 miliona a o kasa oona lea i luga lea e i Samoa o le a ma le a ma le a. Ia, a o le manaia ia o le faamalamalamaina lena e oo i tupe fou, tupe fou ia e talanoa i ai si vaega sia i ai le feagaiga lea na tatou vaai atu i le 2023 ua siisii mai ai i luga ia ia lima o le o le sa o le matou faipule, o le na avea ma matou faipule ia Mulipola Anarosa i o i Hong Kong, aua e tasi lava lena mea ou te matua faanoanoa tele ai. Ia, na e faamalamalama uma mai lava i le polokalame lena a le asiosio Oscar faapea foi ia Seiuli le foi sa avea ma pule o le tatou NPF. Paauli, Paauli, Paauli. Ia o le sa avea ma pule o le tatou NPF, ia faapea foi ma le Peresetene ia Tanumoa Atila, lea sa faamalolo faamalosi e se vaega sia, ona la o mea ia na tau faamalamalama atu i le aso ananafi. Lea la ua faamalolo faamalolo, ia lea ua tele le faaletonu. Lea lava ua totogi, ua lua Peresetene o Fanua ma Suafa ia e totogi. Ia, a o le tala, o le manaia ia o le faamalamalamaga lena. Ia atonu foi e i ai se taimi ona tipi mai lea i tatou, aumai lea i totonu o le tatou polokalame, ia faaalu atu lea tou te silasila i ai tama ma tina, ia, e eseese lava ia aoaoga, e ese lava faleaoga sa aooga ai si vaega sia faamalamalama lelei mai faapena foi ma le tatou polofesa, ia ese foi lava si vaega sia ia Anarosa ma Mulipola Anarosa ia faapea foi ia Laauli. Sole, a tau tatala mai nei tagata nei o le matua susua ua pei e foliga mai ua matuai paepaetupe lava Samoa i tupe fou, galuega fou. Ia, a o tua, e i ai lona tua patatua. Ia, manaia ia o le polokalame lena. Ae mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa. Ia, tau ia ina ia, aemaise o maota gasegase, tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga i lenei taeao fou. Ia, avea ia togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o ala o faamalologa a le Atua i tou soifua gasegase, aemaise foi i latou ua ova ma le 70 tausaga le soifua, viia le Atua ona o outou. Faafetai le soifua tului o lo o tapenaina pea e le Atua mo outou tama tina matutua. Manuia le tou aso. Ae o le pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. A o le i avatu la le pese, fia faafeiloai atu le Afioga i le le Afioga ia le ia Toleafoa, le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, lea ua mafuta mai, ua ta tau le iloa tau le igoa i le alu faapea o le lima po o le a le mea e alu ai faapea le lima. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le Tonumaipea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihill. Malo le soifua manuia Toleafoa i lenei taeao fou. Malo foi le soifua ma le lagi e mama. E faafetai tele lava ua tatou aulia mai foi lenei aso faaopoopo le aso o tatou ola. Mua foi ona ou faatulou i le afio o Iesu i lenei taeao. Faafetai tele lava Ainuu, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou taufa'i faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Toe 8 lava aso, ia ona tatou oo aulia lea o le aso o le faiga filifiliga a si o tatou atunuu, toe filifili mai ai le HRPP. Pau lava lea o le Pati e alofa faamaoni i tagata a Samoa Toleafoa. Ia, a o le i, ia, se i momoli muamua la le pese lea e avatu ai o tatou alofaaga ma asiasi atu ai i le taotaomia o le falaefu ma le apulupulusia o tofaga o nisi o le mamalu o le atunuu. Mana le tatalo. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao ia te outou uma o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase. Le gata foi ina momoli atu ai alofaaga i gasegase o le tino, ia ae alofa atu ai foi ma aualofa atu le viiga lea mo i latou o e o lo o mafatia o latou loto, ona o le ita fua i le isi e le isi, ia lea fai mai le pese, fai le tatalo. A ita, fai le tatalo, ia e tea ai le mafatia o lou loto. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina aua le tatou malu taeao i lenei taeao. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i Nu'u mo le avanoa e tuuina mai faapena ona faatino ai se tasi o vaega taua o le tatou mafutaga ma tama ma tina i taeao taitasi. O le aso la nei, o le aso 20 masina e 8, 2025, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le paia lasilasi o si o tatou mafutaga lea ou te toe alofa ofo alofa atu le afio o le Agaga Paia i lenei taeao le maleifua mai le soifua maua ma le lagimāina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao muamua le Tusi a Iakopo lona mataupu muamua faitauina le fuaiupu e 2 faagata mai le 4 faamolemole ai. O uso e, ia outou manatu, o le mea fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese, ina ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. Ia atoatoa foi le galuega a le onosai, ina ia atoatoa ai ma ia sao ona, sao ona lelei ai outou, ia leai se mea e tasi e mativa ai. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao, tama ma tina. Faafetai tele lava i Nu'u. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua maua mai ai se faasino ala mo i tatou e fai ma matua mo lenei aso, faapena ona fesoasoani ia i tatou i le tatou savaliga o lo o faia nei. O ou uso e, ia outou manatunatu, ia outou manatu i le olioli tele lea pe a outou fetaia'i ma tofotofoga eseese, aua ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. O le tatou Tusi Faitau ua toe fetagu mai ai tatou ia le susuga ia Iopu. Ia, o Iopu foi lea tatou te iloa faatusoina lava ia le onosai. I le tatou la savaliga tama ma tina, la tatou faasoa i faafitauli aemaise lava le onosai o faatumauina ai pea tatou le tasi nei meaalofa a le Atua e mai ia i tatou. Ia, e le lava tatou te faatalalelei i ai. E i ai taimi tatou te lutia i puava, o lona uiga e i ai taimi tatou te maua ai i taimi faigata. E leai se isi o tatou e le oo ai taimi faigata. O le isi foi mau e faapea, e tatau ona tatou fiafia ma faafetai leaga o le tele o luitau o le avea ai tatou ma tagata malolosi ma sili atu. Faamata e sao lea manatu. O le tele o luitau e aumai ia i tatou, e ono avea ai tatou ma tagata malolosi. Ia, ta te talitonu lava ia mau uma lava, ia e sao le manatu, ae faigata ona iloa atu. O le a le uiga e sao le manatu ae faigata ona iloa atu? Aua o la e fai mai le manatu, e tatau ona tatou fiafia pe a tatou fetaia'i ma faafitauli ma luitau o le soifuaga nei, aua e atili ai ona tatou malolosi. Ia, o le a se tali mai le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani ai i tatou e tamau ai foi lenei mau i totonu o tatou loto, e fai ma upega tatou te savavali faatasi fesoasoani ia i tatou ma le tatou savaliga. O i tatou uma lava e tatou te mananao e sologa lelei ma alu lelei le olaga e aunoa ma ni faalavelave. Ia, e le mafai ona sese lena manatu. E leai lava se isi e le naunau ia sologa lelei le olaga, alu lelei, aua ne i i ai ni faalavelave. Ae paga lava lea, e i ai lava taimi e le sologa lelei ai le olaga, po o le soifuaga ua tatou i ai nei. Lea tatou te vaai ai lava ma tatou iloa, a e sao mai i i sau i faafitauli, alu atu i i faapea ita ia ata alu atu i lea ekalesia, faapea ita ia alu atu i lea mafutaga o mea uma lava. E i ai lava le lelei, e i ai foi taimi e faalelelei ai. O lea la ua aumai nei ia ituaiga savaliga ia, faatusatusa mai i le tatou faasoa i lenei taeao, o le mea moni lava, ta te le i feiloai lava se tagata faapea mai e leai ni ana faafitauli. Ioe, e tofu lava tatou ma faafitauli. Po o le a le umi te i ua matala mai, e i ai foi ana faafitauli. Mea lea, e sao ai lava le tala a Iopu lea na fai. I le tusi o Iopu e 5 lona fuaiupu e 7, faapea, Ua fanau mai le tagata i le puapuaga e pei ona lele ae o alo i afi. O manatu ia ua uma ona tutupu le tala ia Iopu. Ae aoga ona toe faamanatu pea i tatou, ua fanau mai le tagata i le puapuaga e pei ona lele ae o alo i afi. O le Iopu na e 5 lona fuaiupu e 7. Ia, o le tala lena a le tama ia Iopu. Faatusatusa fesoasoani i tatou, e faapena foi tatou. O tatou fananau mai i puapuaga, e pei ona lele ae o aloiafi. Ua tatou iloa le aloiafi. Ke mea oloia ai se po o le taavale, ua mea le taavale oloia i luga o le auala vae atu i aloiafi. Me faapena. E faapena la le faatusaga i Iopu o le tagata ua fanau mai i le puapuaga. Lona uiga, na tatou omai ai lava i lenei soifuaga o i ai faafitauli. O lea la, o le fesili moni lenei mo tatou i lenei taeao, o le a faapefea la ona tatou tali atu pe a tulai mai faafitauli ma faafitauli ma faafitauli? Po o le a tatou tali atu ea i le ita, pe tatou te tali atu i le faanoanoa, pe tatou te tali atu i le masalosalo, po o le leai o se faamoemoe. E faafefea ona tatou tali atu? Po o le mea ea o le a tatou tuuaia nisi tagata ona o tatou faafitauli? Po o le a tatou taumafai ea e foaia o tatou faafitauli e tatou lava, e tusa lava pe le moni lenei mea? O le a tatou liliu atu i le Atua ma le poto ma le atamai ma le malosi tatou te manaomia? E le faapea o le a mou faafuasei uma o tatou faafitauli, leai. Tatou sagai faafitauli, autafa faafitauli. So o se mea e te alu ai e i ai faafitauli. Lona uiga, o le a le toe tuua na o i tatou, tatou te mafuta pea ma faafitauli. Ma e oo lava i le lotolotoi ma faafitauli e sili atu ona loloto le olaga, o le a tatou feagai pea ma faafitauli. O le taua lena o le tatou faasoa. Ne i se isi ne i manatu e leai ni ona faafitauli. A o faafitauli e gata ai faafitauli, le gafa ma nisi o i tatou. Ae aoga le tatou faasoa e mai ai mau a le Afioga Paia i le Atua. O le taiala lea mo tatou. Atonu ua leva ona safa nisi i faafitauli, ae le iloa pe faafefea ona aveese faafitauli. Ma o i tonu lava o le a tatou iloa ai le faamalosia ma le fesoasoani mai o le Atua ia i tatou. Lona uiga, tasi lea auala tatou te fesootai ai ma le Atua, o faafitauli. Ua leva ona fia fesootai mai le Atua, a o le mea o le faafitauli, ae nofonofo lava ma tatou. E pei lava ona faamalosia e faamalositino pe a alu i totonu i fale foi nei e fai ai faamalositino, ia, siisii ai ou maso, ia faapena ona e sau ua tino lelei ua malosi. e faapena foi ona faamalosia i tatou i faalogona faaleagaga ona o faafitauli ma tofotofoga. E leai lava se eseesega. Na ou alu e te faamalositino, e te sau ma lou tino malosi. E faapena foi tatou. Faapena foi o tatou lagona faaleagaga. Ioe, o faafitauli ia, pei ni mea siisii na ia i tatou, tofotofoina ai tatou, o le tele o faafitauli, o le tele foi lena o le tatou malolosi i le va ma le Atua, pe a faapea e tuu i le Atua o tatou faafitauli. O se fetalaiga lena e faafaigofie mo i tatou. O le pogai lea ua faapea mai ai le Afioga Paia a le Atua, O ou uso e, ia outou manatu o le olioli tele lea, pe a outou fetaiaʻi ma tofotofoga eseese, aua ua outou iloa o le tofotofoina o outou faatuatua e tupu ai le onosai. Ia, lea la ua maua le tali. Lapatai mai le Afioga Paia a le Atua. Taimi tatou te fetaiaʻi ai ma tofotofoga eseese, aua ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. E fia lea ni tofotofoga faafitauli o tatou i ai i le tatou finauga i ai nei. Ae tofia foi nisi e le o tuu i le Atua, a la lava e taumafai lava ia. Ia, le a le fesili, le a le tali mo i tatou? O le tele o tofotofoina, o le tele o faafitauli, o le feau mo i tatou e tupu ai le tatou faatuatua ma tupu tele ai le tatou onosai. Le ala lea tatou te tatao ai pea, lava le onosai, toa le tai, aua le popole. Leaga lea tatou te finau ma tatou savavali malamalama. Malamalama mai fea? Malamalama mai le Agaga Paia i fea? E ala i le Afioga Paia a le Atua. Lea tatou te faasoa ai tele o taimi, faasoa ai ma faamalamalama i tatou, ia mafai ai ona tatou iloa ma tatou savavali malosi. Leaga o le tele o mea e tutupu mai, o le tele foi lena o le tatou onosai. Ia, toe nai aso, tatou o atu i le faiga filifiliga a le atunuu. Ia, tau foi ma outou. Tele le faitio, tele le faitioga, tele le taufaaleaga, tele le taufaasese, a o la e mau lava le toovae. Ia, a lea ua oo mai. Ua oo mai le aso, ua oo mai le taimi, ua oo mai foi le itula e faatino ai le tatou savaliga umi na tatou omai ai, le tofotofoina i tatou po o ai e faavaivai, aua o nisi o tatou, ia, na avea lava le fili, malolo loa. Nisi, taupai atu lava i le tiapolo, te i lava lea ua faiaina ai lava ma nofonofo ai lava. Leai. O lea ua lapatai i tatou i lenei taeao, o le tele o tofotofoga, o le tele o le faafitauli, le tatou savaliga, o le tali i lenei taeao, ua tupu tele ai lo tatou faatuatua i le Atua, ma tupu tele ai le tatou onosai, e tusa ai ma le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. O le mea sili, e te mauaina o le alofa lea a le Atua ia te oe. Mea sili ia lena. A e iloa ma e malamalama, ma o le faamaoniga o le alofa o le Atua ia te oe, o Iesu Keriso sa naunau e tuuina atu lona soifua mo lou faaolataga. Mea ia e fai ma tatou tepa i ai. A faalogo ua oso mai faafitauli ma le fili ma le tiapolo, toe vaai tasi lava i le Atua, vaai i Lona Alo pele o Iesu Keriso, le naunau mai e tuuina lona ola ma lona soifua aua le tatou faaolataga. Manaia loa lou valaau ia Iesu e sau i totonu o lou olaga ma tuuina atu ia te Ia o ou faafitauli i lenei aso ma aso uma. Amene. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Faafetai foi i tama ma tina lava nosaia, uso ma tuafafine Keriso, auauna a le Atua ma fai ona tatou faatasi. Faafetai tele lava. Viia le Alii i mea uma lava e faapena ona tatou galulue faatasi ai aua le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Faafetai. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le tatou malu taeao, maua pea lou malosi mai le Alii aua le faaauauina o lea vaega o le polokalame o le malu taeao. Faafetai foi le upu a le Alii e saga fesoasoani pea i le savaliga faaleagaga, ia o tatou taufetuli pea i lenei lalolagi o le tele o faigata ma le tele o puapuaga. ia, ma faaosoosoga a le Alii o le lalolagi, ia, viia le Atua, o lo o faamanatu mai pea Lana Afioga Paia mo tatou, tatou te soifua ma mulimulitai i ai. Le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia ina ua ta tonu nei le itula o le 8. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu ou te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai ou te soso atu Ma ia ou lafoaina mea uma Valaau mai pea ou te savali A o lafo ia tau le afiafi Ona ou tuua ai lea lou vaa Ma upega fagota i le matafaga Tuutuu lou loto i le loloto Iesu e toe fai tosi au mou soo. Ou te iloa i ou manatunatuga Pe a e faato mai timuga Pai malu mai ou aso uma Faafiafia mai pe a o manua Ma ou te toe fia iloa tasi lava Ma mautinoa i ou mafaufauga Ou te talitonu i uaga malu Pe a o savali i le vao matu Ona ou tuua ai lea lou vaa Ma upega fagota i le matafaga Tuutuu lou loto i le loloto Iesu e toe fai tosi au mou soo. Pule lou loto ou te filifili ai A o tuuina ua faalavelave mai Fia avea ita ma matagi olo Pe mapuitiga ai o te saoloto Ma o te fia mafaufau tasi A o faifai mai le lalolagi Oh, si mea e tasi o te toe ole atu Lou alii e faaaoga atu au. matane matoa lou loto. Ona o tuʻu lea lou vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, o le taeao lenei, ia, o lo o live mai ia le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga i le Sui Taitai, ia, i Anoamaa muamua, ia ma le Vaa o Fonoti, le itumalo o si tatou fomai ia Polofesa Leausa, Polofesa Doctor Leausa, ia, aemaise foi ia le tatou sui ia Moefaauouo, Moefaauouo Sepulona, ia, o la Leala Leiasa, Moefaauouo, Leala Leiasa, Moefaauouo Sepulona, ia, lea e, o le la itumalo lea, ia, vaai atu foi i le tumu mai o le itumalo lea si a vaega lea, ia, faafetai lava i le Atua, ia, ona o ia avanoa uma tatou maua, ia, mo le tatou Vaega Faaupufai. Ia, lea pe toe, e le toe tele ni itumalo, ia, a se toonai loa, ia, faaiu mai loa i le itumalo Faleata, ia, aemaise foi o lea e i ai Loau, a, lea le itumalo, ia, ma, ma faamataina ai loa lea o lea foi talaiina o le avagatau, ia, pei ona gapatia ai ia le tatou taitai ma nai tatou vaega, ia, mo le tau faamanatuina Toleafoa. Ia, ae o le tatou, pei ona ou tau faailoa atu i le taeao, le manaia ia o le polokalame lea i luga mo le kaponi, ia po o le kasa oona lea e fefaatauaiga o le kasa lea e vevesi ai nei le vaega lea. Ia, ae Toleafoa, ia, po o le a sa oe ia kau faamalamalama, aua a faamalamalama nei e lakou la, o le matuai susu lava ia o le faamalamalamaina e Laauli o le kasa lea. A lea tatou faalogologo foi i le tatou polofesa, ia, mo le faamalamalamaina foi o lea kasa oona, ia, e le se mea e faigofie ona fai. Ae manaia la ia foi o faamalamalamaina a si vaega sia ia Tagomoa, ia Atila, ia faapea foi Pauli, ia, ma le Aosiosio, le Asiosio, ia, manaia le latou polokalame lea o le faamalamalamaina e tau fesoasoani ai foi i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aua ne i tosina o latou finagalo i nei kasa oona ia e, i nei kaponi, ia po o kapoki ia po o a ea, ia e vevesi mai ai nei ia ma ma faapea mo o tupe fou, o kele tupe fou. Ia, ae na saunoa ia le, ia le asiosio o Oscar, faapea lana saunoaga, o le tausaga e 2019, na o atu ai foi ia papalagi mai fafo e fia talanoa la i mea ia o fefaatauaiga o fefaatauaiga i luga o upega tafailagi. Na avatu lea o le latou lisi tele lava o le fefaatauaiga lea i upega tafailagi, ae foliga mai e leai se tupe a Samoa e maua ai i le fefaatauaiga lea. A ia fai ai loa lea o le latou fono o le taimi lena lea sa i ai ia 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 le asiosio o ia o le Komiti o Tupe, vaaia tatou Komiti o Tupe a le tatou atunuu. Ia, fai loa lea o fefaatau o le o le talanoaga ia ma palagi ia e toalua e lua ia Ia, aumai lea i ai o tatou foi ia manaoga o tatou, le tatou atunuu e tatau ona maua e Samoa le mea lea, e tatau ona maua e Samoa le mea lea, e tatau ona maua e Samoa le mea lea. Ina ua uma ona fofola atu le ato ponapona a papalagi na o atu faapea, e le tatau ona totogia se lafoga o le poloketi lenei pe afai Samoa e le a ma le a ma le a ma le a ma le a. Ia mataulia foi, e leai, ua aoaoina lelei, mea la lea e lelei ai le lava o le aoaoina. Aoaoina lelei a tatou alo ma fanau o lo o faigaluega i le Malo, o latou la ia o lea latou te puipuia lelei lo tatou Malo o Samoa, aua pe a le lelei ona puipui le tatou Malo o Samoa e ala i Tulafono o nei atunuu i fafo ma si o tatou atunuu o Samoa, ia e faasala tatou ma tatou o ai loa lea i le leaga ai ia lo tatou igoa pele o Samoa pe a le lelei. Fai mai la le faamatalaga a le asiosio, na ona uma lava ona fai o manaoga ia o palagi ia, faalogologo atu latou e leai se tupe tele a Samoa e maua mai ai i le pisinisi ia e fia fai atu agai i Samoa, faaaoga ai si o tatou atunuu faapelepele. Aumai loa manaoga o Samoa ia, ia uma loa le talanoaga, o le oatuga lava aga o palagi ia e le i toe foi atu i Samoa. O le mea la lea, fai mai le asiosio ia, e le se mea fou nei mea o le fefaatauaiga i luga o upega tafailagi. Lea na alu Agalosa i le, ia Mulipola i le segi o i Hong Kong, ia ae avatu i sa, ae aunoa ma se ma se faatalatalanoaga ma se maliega a le Tamaitai Palemia ma se silafia foi e le e le e le Kapeneta, a ua fai lava i luga o lona ia ia manatu o ia o le Minisita o Tupe. Lua, e faapea uma lava foi le mea lea e vevesi ai nei foi ia Laauli latou. O lea na tatou matamata uma lava i luga o upega tafailagi i le faatalatalanoaga mai o le fonotaga a le Malo o Tutuila. Lea sa talanoaina ai ia le 400 eka tuamaota o Falealili lea ua tuuina atu e le sui usufono ia Laauli. E fai e foi lea, na ua outou silafia uma lava, le a le mea lea lea e tupu nei, e oo mai i le taimi nei e le i aumaia se faamatalaga lelei ma se faamatalaga mautinoa a le Afioga i le Tamaitai Palemia tausi e uiga i le 400 eka lea tuamaota o Falealili. Sa fesiligia foi i le, i le, i le latou malaga lea e alu faataamilo foi ia i afioaga. Sa fesiligia i ai le itumalo na fesiligia ai, ae tali le Tamaitai Palemia, sa ou fesili i le matou Kapeneta, po o le a ea le uiga o le, o le mea lea faautala, ae e fesili atu, ae le, ae na o le toe, na o le toe o le auala, ia na gata ai lea i ina. Ua outou faafofoga mai la outou Samoa, e tou te fia mananao la i ituaiga tagata nei e omai e puipuia ia, ia e latou te taitaia le tatou Malo, e le omai e puipui le tamaoaiga o le tatou Malo, a o lea e omai e faasalalau le tamaoaiga o le tatou Malo, ina ia maua ai lava le, le saolotoga ma le tele ai lava le faamanuiaga o le tagata lava ia toatasi, ae leai le tatou Malo e pei ona i ai. Toleafoa, po o le a sou finagalo i le mataupu lea amata mai le kaponi ma mea uma nei? Faafetai Andrew, ia ou te iloa o le ua lea malamalama uma le mataupu. Lea foi ua faafofoga ia le paia lasilasi o le atunuu. Ia malamalama lava si mataupu, talofa e si mataupu. Ia, ana faapea e mafai ona tautala mai si mataupu mai Andrew, ua matou malamalama i le mea ua tupu. Ia, a malamalama loa aua ne i palota ai se isi. A o le mea lea e taumafai e faamatala Andrew, i le tagata lea na faia le mataupu, le mea lena lea e te agai i ai. Ae taatia ia la le mataupu o lea ua malamalama le mataupu. O le mea sili ona faafetai Andrew o lou mataala. Ia, e te vaai loa i se mea e sau loa faamatala. Ia, a o le mea lea e te vaai atu, lea e te faamatala atu la ua iloa uma e le mamalu o le atunuu. Pau le mea lea na ou fia manao ai lea ou te fia faasoa ai, o le taufaavalea. Malie la. O le taufaavalea. O tatou faalogo uma lava o saunoa le susuga ia Laauli, 45 fia miliona tane po o le a ea. A tou o nei faalogologo i le, le, le fina le fetalaiga ia Paauli Prince, lea sa avea ia ma pule NPF, ia e le i suiga mai le Malo lenei. A tou vaai nei i le saunoaga a le Susuga ia Prince, ia po o le Afioga, ia po o le Fetalaiga ia Pauli, manino lelei le faamatalaga a lenei tamalii, a o se tagata laitiiti ia Malie la. E le se tagata matua ia le afine le, o se tagata laitiiti, maualuga, malualii, aulelei, Toe alofa. Toe loto alofa, na ia faatuina le matatia i totonu o le NPF i le avatuina o seleni e fesoasoani i le atunuu. Talu lava la ona alu ese ia Pauli mai i le NPF, ua gau le NPF. Malie la. Ua alu i lalo le tatou NPF. Talotalo le loto afai ia toe foi lava Pauli i le NPF. Lava tapena e le Atua lenei tamalii. Lona uiga le tala lea na lava tapena e le Atua, tatou uma lava e faatuatua i le Atua. Tatou te iloa lelei lava mea lelei o mea na a le Atua. Mea leaga o mea na a Satani. Malie la. Ia lea ua tatou vaai atu lava, ua alu atu lava Satani ma avatu ana mea leaga. A o mea lelei, lea lava e faatalitali le atunuu i mea lelei. Toe foi la i tua, le faamalamalamaina lena e le susuga ia Pauli, ia le tamalii lea mai Salelologa, a po o le tolotoa lea mai Salelologa. Malamalama, faigofie, ua uma ona fai ana suesuega. E leai ni 45 tane miliona o ni kasa ooga. O le matua pepelo lava le faasalalauga a Laauli lea na fai. A o le mea lelei ai, na saunoa lava Laauli, a i ai la se isi e manao na te challenge ina na ia i mea nei, a, ia lea la ua lui e Paauli. Malie la. A, lea la se taimi la, ia, ona aumai lea o Paauli, sau la e faamatala, a, faamatala atu ia Laauli, le A lea ua uma eseesega. ona faamatala i luga o le, o le TV tasi. E sa faamatala viga le pie va, a, manaia le tama viga le face to face, a. E le mafai la ua e malemo ai Laauli. E le malemo, a, e makapogia. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga ai, a, aua a malemo ia e mafai ona toe mai toe faamagava. Ae a makapogia, e ala mai le palota ua uma le palota, a. Aisea? Leaga ua lea ua fetoai tagata aoaoina, a, i le poto salalau, a, ma tagata na aoaoina i le apafagu, a. Lea la ua sau nei le apafagu fetaui ma le tagata aoaoina, a. Ia na o le tagitagi e le apafagu, ua le ni vai i totonu, a, ma susu, lea foi le ua mago le apafagu, a, na ona sau ma le apafagu, a ua leai ni vai fafagu ai se isi, a. Ua fia fafagu la Pauli, a ua leai ni vai, a. Mea lea na ou fai atu, e matapogia. E le tatau foi la ona toatamai Laauli Toleafoa. Leaga o ia lava lea sa talosaga a i ai la se tagata, ia lea la ua Ia mea tonu lava na fai atu ai, a, ua malamalama le atunuu, a ua nofo fua ma toe lui mai, a, ia lea la ua sau nei ia, ia, ia Fina le, le tama fanau a Salelologa, a, sau e tali atu, a, a, sau, sau e tali atu. Ua lea sue foi o Sasina le sona, a, e le sona pou Sasina le iloa po o fea tu ai lona Laauli i le Malietoa, a. Lea la ua mai ka O ala mangoto la, a. Lea la tau fua le mangoto ia. E mamā lava si o matou mangoto. Leai, so o se alaalafaga. A, lona uiga o luga o le ea la e faasalalau solo ai le Laauli o le Malietoa. So e mea foi lena pei ua valea ai isi faifeau. O le vaai lava ia Laauli, fai mai Laauli o le Malietoa ua valea. Aisea? O le malosi o le pepelo. A. Ia, te iloa pe ua malamalama faifeau ua uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga. A. Ta te ofo ta ita. Ke iloa koe foe le, e le iloa ngai faifeau. Se la iloa. Ia, ma iloa foi e avatu loa le tu oki atoa le mea. Ia, o ke ofo foi ka ika se le, se le au manatunatu iā Iuta lea na, Ioe. na toe sisi lava lona ia ua, ia o latou. Mataulia foi ai no. A lauga mai nei, e kai faamatala faafia Iuta. Koe koe le faapea mai Iuta faifeau. Se soia ia lou pepelo. Ia ae koe faamatala foi au o ngā foi ke whai e oe ia. E whelolo lou whalakanga o le Alii o Isu Keriso, lou whalakanga o kangaka ia. O le mea la nei, a, ua oo ai faifeau ua pepelo. A. Ia le isi lava faifeau ua matua tautino mai o ia e mumu atoa mai luga e tau i lalo. A. Ia o ai o fia vaai atu ni o mumu. A, taoga ese ma le kofi. Faifeau la ngā kole afua. Ia e, ua, ua latalata i ai ia, ia le mea lea na fai e Iuta. A, ua, ua, ua le tu le eleele a ua tu i luga o le va o le lagi ma. Se liga te A koe sese. pule a ia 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 Toleafoa. Na te le i te le moinga le le tala ia Iuta e te le te tai ia o ia nga kua le ia nga ala ia lea. Ia ma kau lea foi o le mea nga ngai ui ai uka ma nga kupe. Ia, nga uma loa le ea la le mea na soo. Ia. Pa, a, fai mai pa magogi uma le, a, leaga faia. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, o lea la ua sau nei ia le susuga ia Laauli, faamatala le kaponi, ma tau mai ai ua pei lava o ia e poto i tagata uma. Malamalama le 45 miliona tane o lo o maimau o oa a Samoa, a, ae sau fai mai Paauli, e laki pe a maua se $100. A, Malie lava. Le tele o nei mea na saunoa ai Laauli, a, ae sau Paauli faamatala mai ia i tatou i le luga o le polokalame lea a le, a le igoa o le polokalame TV tasi. Good morning Samoa. Leai, e le o TV tasi. Vaega TV tasi, ailoga e faatagiga Paauli i le talanoa nei. O le Petesa, polokalame Petesa. Lea na faamatala ai e Ia o Paauli. TV tasi na ou makamaka ai au ia Toleafoa. Ia, lelei. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga, ia po o le TV tasi po o le a, ae whina le asiasi i Petesa, o le polokalame a le Susuga ia Sioeli. A whina le tolugataua, o lea e auai uma ai lava ia tatou. O le mea la lea e fai ai le faamatalaga whina lea niu, faamatala lelei e Paauli, a, le tele o le pepelo Laauli o lo o fai e kaponi. Leitioa foi a Professor Afualo a tele o taimi tatou te faasoa ai ma Professor. A o le lelei la o le faamatalaga e Paauli, sa faia ai ana suesuega. A, manino lelei le saunoaga o lenei tamalii, malamalama lelei. O le mea la lea, a tatou te le o i faiga palota, ia ua kilia lea mataupu. O le a la lana fesili, pe faafefea ai ona faamatala e Laauli nei mea, ae le o ia se tagata suesue i ni kaponi. Fa, o fea mea mai ai lona tomai ma lona malamalama na te faamalamalamaina le atunuu, ae le o ia se tagata, se saienitisi, a, po o se tagata aoaoina pe na alu e aoaoina mea nei atunuu. O le fesili tele lava. Ua ou mafaufau lava po o le a le tali pe a fai mai se fesili faapena ia te au. O le mea ua oo mai lau mafaufau Ainuu, e i ai mea la e fafau i tua. E i ai mea la e fafau. Mataulia foi Sasina, i si nuu, a, ua matua talitonu le nuu lea i le pepelo o lenei tagata o Laauli. A. O lea la lea ua amata nei ona oo mai luma o le atunuu pepelo o Laauli, lea la e sau ai makalea atu. A. Ia, a o si, si afioaga lava ia, ua matua maliufasia i pepelo o Laauli. Malie lava. Ua matua aumai lava le afioaga e aumai e whina le ua talitonu ia Laauli. Lea la lea ua faafofoga mai le afioaga i le salalau atu i luga o le atunuu, a, ae kalea mai le atunuu. Lea la ua tau iloa ai, e i ai la le mea lea i tua o mea nei. O lea e faamatala e Laauli, ua amata e latou le kaponi. Ioe. Inu, ua amata e latou le kaponi. O lea e faamatala e Laauli i tupe fou. O lea e i ai masalosaloga, o le a mea ua ova ai tupe e ave ia Sasina? Lea e faalogo atu lava faapea ua oo luga i le miliona kesima le lima ea tupe na alu ia Sasina. Ioe, Ae le tai amataga miliona. lava Toleafoa. Ia la la ua e ioe mai le mea lea e taumafai e faamatala. Amataga lava. Lea la tatou te fesili, lea ua toe sau lava Laauli toe mai le tali. O le a la le tali ua sau ma Laauli? Toe sau lava Laauli toe tau mai ai, a i ai la se tagata e manao e lui, ia lea la ua lui atu. Lea ua lui atu e Paauli, lea la ua faamatala e Paauli, ia lea la ua avatu maua le avanoa o le tatou Maota o Samoa viiga i le Atua, faamalamalama mai mea ia sa taofiofi. Ma talia foi le Tulafono ainu, aua ne i e faamatala se mea ae leai ni ou suesuega. Malie la. Aua foi ne i e faamatalaina se mea e pei e oole ai le atunuu. Ua leva la ona tatou faatali, e i ai se toa manumanu totonu o Samoa e tulai mai e faamatala le lui a Laauli lea ua aumai. Ua leva foi ona ou luia Laauli e sau nei i Ausetalia ma te faamasino. Ae paga lea, fiu e faatali. Na ua iu ana lavelave i Samoa e le i sau. O a la ana mea e sau faamatala i Ausetalia a la e lavelavea solo i Samoa i ona pepelo ia e faatalitali ai le atunuu. Ia lea la ua lui mai e Paauli, a, ua alofa mai lea ona lui e i ai se isi, a. Lea ua tali Paauli. Lea ua tali susuga ia Paauli Prince. Mea la lea Laauli, na ua tali atu le le afina le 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 tamafanau o le le afioaga i Salelologa. Lea ua tali atu ia te oe. Afai la e i ai se mea toe oso mai luga, oso mai luga le i fai le faiga palota, aua lea ua tali mai, e pepelo lou 45 fia, 45 tane a, o, o, o kaponi, ae faamatala mai e Pauli, matua tele le tupe gau a Samoa, ae o fai se faamoemoe faapea, a, la e tatia le vaomatua i o i Atenetina ma atunuu tetele ia e tele ai le vaomatua, a, a fika atu la i fanua o Samoa, a, faamatala lelei a Pauli le aofai o eleele o fanua o Samoa, a, mai le 40% o fanua o Samoa, finale o le a alu i le faiga o le mea lea o le kaponi, ae 30% mo le fanua o le atunuu, lona uiga ua nofo tatou i luga o le sami. Malie la. Mea tonu lava na lea le e tatau ona malamalama ai tatou, e tatau lava ona tatou o e faalogologo lelei ia Pauli i le faamalamalamaina le, le, le afiga le kaponi ooga lea. Ia lea la ua toe oga ai lava Laauli. A, ia, o lea la ua amata ona toe alu atu le kaponi ooga ia ia. A. O lea tulaga uma Toleafoa sa faamatala e, e Laauli, o le manao lava ia tosina atu finagalo le mamalu o le atunuu i mea la e na te faamatalaina. A, moni pe faama, pe le moni, ia manao lava ia tosina atu ia mamalu o le atunuu i mea la e la te faamatalaina. Lea la ua faalogologo le mamalu o le atunuu i le faamatalaga a Pauli, lea foi sa faalogologo i le faamatalaga a le Afioga i le Polofesa, ia o i ina e fai ai lau filifiliga. Aua le tosinaina lau ekisi i mea pepelo Toleafoa. Ae matalia oe e i ai le eseesega. Leaga lea ua sau Laauli lui mai luga o le luga o le polokalame e fai mai. E tatau la ona toe alu e toe tali. E tatau la ona tali. A, o lea la ua lui mai nei, ia lea la ua tali mai e le tamalii mai Salelologa, a, le susuga ia Pauli, malamalama le faamatalaga e Pauli, a, malamalama fesoasoani mai ai ia, ia fina le, le asiosio a Sina, a, a fina le Oscar Malielegaoi, faamalamalama pei lea na e saunoa ai, a, o a uma pisinisi e avatu i totonu o Samoa, a, e tatau lava ona maua ai se faamanuiaga a le atunuu. A, ia o atu nei la vaega ia ma latou palafu ia, a, e o Samoa, se tamai Samoa, a, Malie la. A lea ua atu nei faavalea le tatou atunuu, a, vaai la oe le, le sesega, o mai tagata sifi o kau faavalea, mai poloka koe kākou. Malie la. Ia, lea la ua tatou vaai nei i finauga nei, ua manao Laauli e toe aveese le Tulafono lea o fanua. A. Ia, vaevae o fea ni tagata na mai totonu faaleaga le toeaina i Tulafono nei. A la foi ua toe manao toe tuu tonu ia, a, toe, toe faaaoga ia, finale aveese le Tulafono lea, a na mai totonu fai mai latou e, o Tulafono nei ona mamulu ai. O la e matuai mausali ai. A la foi ua toe omai. O le mea lea ou te iloa ai nei, e i ai le mea lea e tu o mea ia. Malie la. Mataulia foi le faufauga lea e vevesi nei le lau ia, ia, ia Oketopa. Lea na fai mai Laauli, a, ua laki o matou le tu tonu o le, o le pusa, a. A o lau taaloga, a. A le lui mai Fiame, oi, e te fai mai te alu e finau le amiotonu, o le mea lea iloa le amiotonu o le tu tonu o le pusa. A, e musu tu tonu o le pusa oki. A. E fia, fia savalivali i fafo, e fia o le vale, ae le alu la e tu i totonu. Lea la ua sau nei ona talaiga, Ia lea e finale e le o malamalama le toatele, a ua malamalama foi le toatele, leaga e musu te alu te tu totonu, leaga e iloa ai lou pepelo. E ese lou fai mai e te sailia le amiotonu, a lea foi e te musu e alu i totonu, a, so se tagata fai mai e alu saili le amiotonu, o ia o le tagata le amiotonu. Malie la. A, lea o tatou vaai nei, o le mea lea e tau tutū ai lenei tagata. A, lea la ua oo mai nei i le kasa, le kasa ona lea i ai Samoa, o lea ua tali ia Pauli. Tatou o le faalogologo pe o le mea lea fai mai ai ainuu o le TV tasi lea e sau ai, ia la ua tali lelei lava le tamalii lea, ia aemaise foi le Taitaifono ia Fepuleai. Ia la la ua mai tama a fina le matu o le mataupu, a, e mai e tali atu ia, ia le susuga ia Laauli. E tatau la ia Laauli ona sau e toe faamatala mai ana kaponi po o fea le 45 tane, a, miliona ia e taua ai kaponi e maua ai le fia miliona a Samoa, ua sese ai tagata, ua pei ai Laauli o se atua i le vaai a tagata. I le vaai ia latou ia tagata ae le o tagata uma Toleafoa. Leai, o le mea lea te vaai nei, pe pe vaai, a lea foi, e atua le tagata tau o le Laauli o le Malietoa, e leai se mea tusa o lea atua le ea. Toatele o tagata nei a malamalama, a, o tagata nei e avea Laauli i le Tulafono. Ia, atonu faalogologo mai le susuga ia Laauli, ia la ua tali atu ia se tasi o tamalii, a, ia, o le tamalii, tamalii, o le faiva tamalii o le fetalai, ia la ua fetalai Pauli, a, ia toe soso laitiiti mai lea i nai vaiaso ia e le i tapunia le, a, sau e tali mai, ae le tali mai, ia ua malamalama le atunuu i lau pepelo i lea, lea mataupu. E iloa foi Toleafoa o le faamatalaga lava lena e tau tu lava i ai le Afioga i le Taitai Sili. So o se mea lava e sau i le fofoga o Laauli, o le matua pepelo lava Toleafoa. Ia, la e moni na mea inu, a o le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga, o lea ua tali ia le, a, le susuga ia Pauli i le lui lea na aumai. Ia, a o lea e le i tali mai se isi i le ta lui lea na ave ai, a, le lui lea na avatu i tulafale lea mai o ia Tuā ma le tulafale mai Tuamasaga, lea e le i tali mai le aualii ia. Ia a o lea la ua tali mai ia Pauli ia Laauli. Ia, Laauli, ia le taimi manaia foi le isi faafofoga foi le atunuu. O le mea la na ou masalosalo o le mea lenei Ainuu, ou te le talitonu i le kaponi lea, atonu e ese auala ia. Lea la ua maua mai nei Ainuu, e leai se Laauli o i Sasina, na o le Laauli faasino nai i matupalapala lea na ave ai e fina le Ia Leasi. E Malietoa Ainuu ia Leasi. Lea la ua iloa nei, e faafefea la ona aafia Laauli i fanua a Sasina? Aua o le mataupu lena lea ou te manao e aumai i luga se i tatou fesiligia la. Faafefea la ona faapea o se tulaga lea o lenei matai, o ai la e segi i fanua nei a Ainuu? O ai la e saini i fanua o Sasina? O ai la e saini ai i? A, ua o le mea lea, leaga e tele tagata i Niu ua tau faavalea, ua faaaoga saini e isi tagata. A. O le mea la lea ou te masalosalo ai e tusa ma mea nei, o lea ua tali Paauli, tali la Paauli na na aumai, e tau mai ia Laauli, a, i le mea lea fai mai Laauli e lui ai, lea la e tali mai ai. Te silafia oe Toleafoa ua ou lave fau o e saunoa. Sa faamatala lava i le alo o le asi lea na ou fai atu ia oe le isi a nofo ia te au. Lea foi e le mamao atu i i lona, lona maota ma le ma le tatou ofisa. Mataulia mea na Ainuu. O, o tala na na faamatala, a le tatou leaga e i ai mea e le mafai ona ou faamatala luga o le ea faamolemole Ainuu. A, ona o mea ia e ave i le faamasinoga. O lea la ua avatua le faamatalaga ia malamalama ai le atunuu i le mea lea e taatia ai le mataupu, le mea lea e faamalulu atu lava. Ona o mea faapenei, O lea ua tatou oo ua soli le Tulafono. Malie lava. O lea la e a tusa mai le mea lenei na ou na ou talosaga ai i se tasi foi o feoi a le aiga ia Finale ia Mafua a toe fia maua lava se isi Avanoa. Avanoa leaga ou te fia fesili i le avanoa le mea lea. E leai ma se mea Toleafoa e le i faamatalaina e le tamaitiiti lea ia te au. A. Ia o le molimau la tauga mea Ioe, lena. ae ou te musu ou te tautala i luga Toleafoa, leaga ou te faaeteete ma ou, ma ou, ma ou faaaloalo i le va o Leasi ma Sasina. A, ou te faaeteete ma ou faaaloalo leaga o, ta, o, le, o taua o le polokalame. A o lea e faamatala mai tua ia te au e le alo lea o Leasi ia te au, mea uma lava e oo lava i le poloketi lea e kalagia i Sasina. A. Afai le mea Ia, lena ou te ua fau musu ai la nuu. Toleafoa ou te tautala ua lea ou te fai atu, ua leva ona ou nofo ma au faamatalaga o mea ia. A, a na ou te faatalitali po o afea se taimi aua o le faamatalaga a le atalii lea ia te au, e le manao ia le latou toeaina e, e ave e tautala se isi o latou i nei mea. A, ae pei ua sau la ua talatalanoa mai ia te au foi lea ina ua ou fesili i pepa ia Toleafoa lea na ou fesili ai lea na aumai pepa ia ma i le amataga lava i le taimi faatoa tau tulai mai ai le vevesi lea. A, o lea la na ou fai i ai, sau la, sau la e toe avatu pepa ia e te alu e tilotilo i ai, ma e tago e lafo i o i lou, i lou, i lou, i lau toeaiina mea ia, i pepa ia Toleafoa. Pei ona fai atu. O a uma mea uma lea e te nofo ma oe, o mea na tau molimau. E te avea uma mea na, o a uma talatalanoaga na i ai. A o le mea lea ou te mafai e faamatala, e i ai le mafuaaga, aua o mea nei, e le i teitei tau ai le manatu, ona o lea ua tatala mai e Laauli le avanoa. Malie la. Ua tatala mai e Laauli le avanoa, e finale i ai se isi e manao e, a, e finale e luia ana ia. Ia lea la ua tali ia finale ia, ia le susuga ia finale ia Prince ia po o Pauli. Lea la ua tali Pauli, lea la ua faaamata ona faalogologo le atunuu. Lea la ua toe fesili loa ia Laauli, sau la e tali mai. A, lea la ua maua ai le avanoa finale a Toleafoa e ono toe fesiligia ai le mataupu lea. Afai la e leai se faasinomaga a Laauli a le Malietoa, O i la i mea uma ia lisi a Sasina, se i vaai ai po o ai le igoa la e alu ai. Malie lava. Se i vaai ai po o ai le igoa la e alu ai lisi a Sasina. O lea la ua ou masalosalo ai nei i i, o lea lava ua ova i luga le tupe a Sasina mai tupe a nuu uma lava o le itumalo uma lava e tai miliona. A, o faalogo fai mai e ova i luga, a, mea na ou faalogo ai. Tusitusiga ou te vaai i luga o upega tafailagi, ua ova i luga ua sili atu ma le miliona. A foi Toleafoa sa fesiligia lava le tulaga lena, aua na o le tai 250 afe lea na ave e fau ai le fale o le, a, fau ai le fale o le, o le a le ituga o le fale? Fono Faavae or whatever fono. Fale maliu. Fau ai. Pei la o fale ia e tutū mai fua. Ae uma ifona, ae uma ifoga ua sau le fale asasina e 105 ea miliona. Leaga o Laauli lava na saunoa ai i le tala lea. O lea foi la na o ia tatou media, pe o le a le mea ua maualuga ai. A, o lea foi la na fesilisili e oo le Afioga i le Taitai Sili, aisea mea ua maualuga ai le, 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 le tupe ua ave i asasina, ae le tutusa ma latou. Toleafoa, e oo mai i le taimi nei e le i talia lena fesili. Ia, ana e faalogologo lelei mai i le mea lea ou te taumafai faasitepu atu ai nuu, a, faasitepu atu le faiga. Ia mataulia foi ai nuu na amata mai lava Laauli, a, fai mai o le faamaoni lona itumalo. E leai lava la se mea na mafai, na pau lava le mea ou te masalosalo pea, a, asa le faiva le asa le ma, te mafaufau foi, po o le a, po o le a, a, sau, pei la o le mea lea ua faamatalaina, gugulu le atunuu, fesili le atunuu, o le a mea ua ova ai le tupe lea, a, o le a mea ua tele le tupe e alu i le faiga o le, a, lea foi e te faalogologo pe a talanoa le Afioga i le Taitai Sili, ia e ese lava le fale lea, e tulaga ese lava le fale lea a Sasina i le tele o fale, a, ia, o lea la ua fai ai lau faamatalaga ai nō, talu ai ona o Laauli lea na sau mai le lui, a, a i ai se isi, a, e fia, ia lea la ua tali ia Paauli. Taliga la lea Paauli, lea la ua agavaa ai loa le fesili lea ou te fesili atu nei, a, ua sau nei la ia, ia le, le, le alo o le asi, ia po le, po le, po le fetalaiga foi a Mafua, faamatala lelei sootaga a le suafa Laauli i totonu o Sasina. Ia, E tulaga foi lea ia malamalama lelei, na avatu e alu e fai se ava a le asi, sau e siva, a, o le manaia le asi. E mafai la se tagata faapena ona sau e taitai le afioaga i fanua nei i totonu o mea faapenei la lea e i ai le mea lea e fesiligia ai le atunuu. A. Afai la o le tulaga lena lea e i ai le susuga ia Laauli, Po lea ua alu mai nei latou talagi solo Laauli i le Malietoa, ae le leai sona faasinomaga i totonu o Sasina, se vagana le asi. A, o le asi e faia le ia mea uma nei. Lea la lea ua manaia ua oo le tatou mataupu a Ainuu, fesiligia ai le susuga i Laauli. O lea la ua ova le tupe. O le fesili lena tele lava, aisea mea ua ova ai faapea le tupe? A, lea la ua saunoa nei ia Laauli, ua leva ona amata latou i kaponi. A, o le a le mea a kaponi e fai i tupe ia a le poloketi? A, o a mea? A, lona uiga, o lea ua fafau se auala ona e i ai mea ia i totonu o le lisi o Sasina e le o talafeagai. A, o ai, o ai lea e taitaia le lisi lea a Sasina? Afai na o le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua e faasino ai a le asi e nuu, lona uiga o le asi e tatau ona taitaia mea nei. Lona uiga o le saini a le asi ma mea uma lava e taitaia le afina le si o latou mafutaga, si o latou aiga. Aua e faalagi o le aiga. Lea la ua vaai atu nei, afai e leai se sootaga a Laauli, a, tasi a le sootaga a le Laauli na o le, na o le asi. A lea na sau nei le mataupu, lea ua felelei mai ai le matai lea mai le Tuamasaga ma le matai lea mai Atua, a. Lea ua felelei mai nei, tau mai le Laauli i le Malietoa, mea tonu lava lea ua oo ai le tatou mataupu i le taimi lenei. Se i toe suesue, mea lena e taua ai le tulai mai o le HRPP, se i toe agai tasi lava i le afioaga lea, a. Tulou lava Sasina ua tau le faafia le suafa o le itumalo le, leaga lea e lavea i le mataupu lea i O lea la matua tele le masalomia, o le a mea ua ova i luga le tupe Sasina, a o le a le mea ua leva ai ona alu le kaponi a Sasina. O ai la e pule i kaponi pe a faapea o Sasina pe a tatou tuu atu i tulaga lenei i le aafiaga o le suafa lea Laauli. O lona uiga, o le asi e maualuga atu i lo Laauli i mea uma lava. O ai la e taitaia i totonu i i? O le mea tonu lava lena lea e i ai le fesili. Malie la. E mataulia foi po o ai la le suafa lea e alu ai nei mea. O ai le suafa lea e alu ai nei mea? O le a ua mafai ona fai le mea lea i fanua o si nuu. O le mea la lena e le o malamalama ai le nuu. E le o malamalama ai le toatele o le afioaga. Na le mai o latou e puipui se mea latou te le malamalama ai. E a puipui se mea e le malamalama ai, o le mea e afaina ai le latou mo le agai i luma ma le filemu. Ae tasi ai le tagata. NU, e tasi ai le tagata lea e faatamiloa atoa le mea nei. Malie la. Ua le gata la i le vevesi o lona nuu, ma lona itumalo, a ua vevesi ai ma le atunuu. E le ni tagata lelei tagata nei. O tagata nei se ua leva, mea na lea ou te fesiligia ai pea le faamasinoga i nuu, te fesiligia pea le faamasinoga po o le a le sao o le upu lea, e leai se isi i luga o le Tulafono. Malie lava. Ou te fesiligia pea le Tamaitai Palemia i lana mau lea, e leai se isi i luga o le Tulafono. Lona uiga, e sao ae le ao. E leai se isi i luga o le Tulafono, ae a faatino, lea e vaavaai le atunuu. E ofo. E ofo le atunuu. Lea la ou te fai atu ai nei, i le Tamaitai Palemia ia Fiame, a, lea la ua oo mai nei i le 400 eka lea a Fina le Atua Maota o Falealili. E le iloa e le Tamaitai Palemia. O le a le tali a le Tamaitai Palemia o le a fai mai i le atunuu na te le iloa se mea? A o ai la na te iloa le mea lenei? Na tau mai le suafa Laauli. A, tau mai ai le suafa Laauli. Ae talie i ai. Uiga o le manatu o latou o se mea ula le atunuu. A fesili atu ae paka mai luga le akaaka ia. A, le a la le taimi nei? A omai luma o le atunuu e fetagisi. Te logofia le tagata ua tagi o le pepelo. Malie lava. O lou pepelo na le iloa, ua iloa mai e tagata lou pepelo. A. Toleafoa, afai la o le tulaga lea o lea e tausia ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia tausi le tatou Malo, e na te le o silafiaina mea ia e fai i tua o ana, e ana Minisita, o lona uiga o le matua tele lava o le faaletonu pe a toe tulai mai le Tamaitai Palemia tausi e vaai le tatou Malo Toleafoa. Lea la ua fesiligia e le mamalu o le atunuu, a la e matilatila mai luga o upega tafailagi le suesueina o le o le sa Minisita o Faatoaga i Samoa, o i Amerika, i le la feutagaiga ma le afioga i le le foi sa Minisita o Faatoaga ia tatou nei ia Laauli. Lea foi la na talanoaina tupe ua uma ona faatau ai pa mea uma faapena Toleafoa, a o lea e le iloa e le Tamaitai Palemia. O le a la le manuia o Samoa o le a maua pe a auē o ituaiga Palemia ia e vaaia le tatou atunuu Toleafoa? E nuu, e le mafai ona ou faitio i le Tamaitai Palemia i le tulaga lena. Ae ou te fai atu, o ia o le Palemia e na te vaaia tagata uma, a, vaaia tagata uma. Mea la lea e lelei ai Tuilaepa, na ona maua lava faamalolo, faamalolo, ma mo mata o le taitai Toleafoa e pupula faapuputetele lana silasila, aua e le ni latou mea. Ana o latou e ana mea ia, faitalia lakou ma lakou mea, a lako ai lava lakou fanua, a o mea a le Malo. Lea na o atu latou e tausi ma faapelepele mea a le Malo e maua ai le tupe e tausi ai le Malo o Samoa. Toleafoa? Mataulia o Enu, e leai lava ma se mea e te saunoa ai sese, la e sao. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, e le i iloa e le Tamaitai Palemia. O le faitioga la lenei, o le a ma ua le iloa e le Tamaitai Palemia, leaga lea ua fai auala faaalatua. Tasi ai la le Minisita lea ua i ai nei, ua tetee ina ua fai atu le Tamaitai Palemia e alu e tali ou moliaga. Tasi lava le Minisita, o ai? O Laauli. Ae sau Laauli faapotopoto uma le latou vaega, o ese faatasi le latou mau lea, ma omai loa lalau mai le Tamaitai Palemia ma faaleaga le Tamaitai Palemia ua fia omai e sui le Malo. Lea la e omai ma le latou mau e 20 latou, ae 15 le Tamaitai Palemia ma ana Minisita. Lea la e omai fai mai le latou mau e tatau ona Palemia Laauli. Ae vaai mai le tavinoga o le polokiki leaga o tagata nei ai nuu. O lea pei foliga mai le tuaia e tatou ia Fiame. A lea tam... O le uiga o lau au ia faamatalaga o lona le silafia. Lea la ua tatau ona ia silafia ua leva, lea foi ua alu ese Laauli, ave loa le faamatalaga sao i le mamalu o le atunuu, ia e sao. O alu tala lea sa tatau ona tali ai Fiame, ia e sao. Sa ou tilotilo ai foi i le tulaga lena, aua o le tali lea sa tali muamua ai le Palemia tausi, ou te le iloa. Lea na fesili atu ai ia Tuala Ponifasio ma Laauli lea e i ona autafa, ae leai se tali e aumai i ai, a o laua uma ia e ia ka'u ai, ka'u povi a Ponifasio ia ma le taimi la la e sao ia i le taimi lena. Lea la na aumai ai lana saunoaga, ia ai ni fake news. A ua tatau la ona ia silasila i luga o le TV, leai la, e sao lava le Afioga i le Taitai Sili, e le ni fake mea ia. Ua tatau la ona i ai sana suesuega, na maua, na aumai loa lea o le tali i le taimi nei. O le taimi nei Toleafoa, e le tatau ona toe faafufia ni mea i le taimi nei. Taimi nei o le faiga palota le mamalu o le atunuu, palota mama, palota tatau ona aumai uma i luga mea na latou faia, ia, Ua le silasila i le mamalu o le atunuu Toleafoa. And u, ana leai Fiame, e le oo Laauli i puapuaga lava i taimi nei. Mea na e tatau ona iloa e tatou. Po o le a lava le tatou malolosi i fea e ave le faitioga, e pule lava le Tamaitai Palemia. O le lelei la o le Tamaitai Palemia, lea faatoa ia mauaina le sao. Aua foi la Toleafoa, o la e sao, sao lelei le Tamaitai Palemia. Mataulia foi le faataitaiga lea na fai i Fiti, lea na aumai i Fiti, lea na falepuipui le sa ia faaaoga sese le power, taofiofi ai mea ia. E faapena foi la le mea e oo i ai Tamaitai Palemia pe a na le faia lana faaiuga sao ia Laauli i le mea lea. E sao Laauli ae falepuipui ia. Aisea? E le nofo filemu le Afioga i le Taitai Sili i le mea lea, le mea lea, lea. Lea la e leai se, la ua sao. Leai sana mea e faia i le mea lea, alu Laauli ia e tali ona. A o le mea la lea lea ou te fai atu, o lea ua fesiligia, a o lea lava e leai se tali e aumai i le mamalu o le atunuu e uiga i le 400 eka lea Toleafoa. Le mea lea e te taua ai le Palemia Fiti, e i ai lana tamai eseesega a O Fiame, ou te talitonu lava ona o le tatou lava ia talanoa i le polokiki, tatou faapea lea ia le Tamaitai Palemia faapea o le fina le leai, e tatau foi ona tatou momoli le faamalo ia Fiame. Ioe, e matuai momoli lava le faamalo le faafetai a le atunuu. E moi lava o tulaga ogaoga ua tupu mai, o lea e saili le atunuu po o Fiame po o Laauli na tupu ai mea nei. E le avea la mea faufau na fai e Laauli, o le a te i ai ua faaletonu ai fua ia le taitaiga a Fiame. Lea la ua e vaai nei i i faaupuga a Laauli nei, o lea e faaufiufi Fiame. O le a le mea lea ua tupu mai nei? Ina ua fai le faaiuga a Fiame e alu Laauli e tali ona moliaga, taumafai loa Laauli e toso mai ma Fiame i totonu. Malie la. Mea la lena ia tau malamalama tatou i le taaloga o le polokiki leaga lea e fai nei. A, lea la lea ua e nofonofo lelei ai. Ia, taimi loa la lenei, tau mea moni ma le faamaoni, o Laauli, o Laauli, o ai, o ai, o ai, o ai. Ae mama le Tamaitai Palemia latou ia, aua o le mea moni lava lena Toleafoa, e leai ni mea faapena e faia e le Tamaitai Palemia. A o lea ua na silafia, taimi loa lenei o le faamatala, tau i le mamalu o le atunuu, o pai ma lafai, o pai ma lafai Toleafoa. Pei foi o latou mea ia sa fai foi, e faaleaga, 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 faaleaga ia Tuilaepa, ae nofonofo lelei lava le Tamaitai Palemia ia. E leai sana faaleaga e faia ia Tuilaepa. Ua la ilo silafia lelei lava e le Tamaitai Palemia, e le faapela Tuilaepa Toleafoa. Tatou te faafetai pea ia Fiame, faafetai muamua i le Atua ua aumai e ia le laolao lelei. Lea ua saunoa le Tamaitai Palemia i nuu. O le mea lea e tupu nei, o lea ua taumafai Laauli e toso mai uma tagata i totonu. A, o lea na tatou vaai ai i luga, na fesili ia tamaitai ia, ia, ia Laauli, ou te le i alu ia Fiame e aveese au moliaga. Na ou alu ia Fiame, po o le a sona finagalo pe afai e faamaonia mea. Lona uiga, na iloa lava e Laauli e solitulafono lana mea lea na fai. I luga mo faamatalaga ma e tago lelei mo tagata fai mafaufau, e te iloa le uiga. Lea la ua taumafai nei e tuaia le Tamaitai Palemia i ana mea na fai. Malie la. Ona o le a? A o le mea e sili ai, o mea ia e te faamatala mai Ainuu, o mea na e ave i le Faamasinoga. Pau lava le mea lea ua talia e Fiame, ave Laauli alu e tali ana moliaga uma, pilioka. O a uma nisi mea e sau mai le fofoga Laauli against ia Fiame, e pepelo uma. Ioe. Lea la lea ua taumafai nei Laauli e toso mai Fiame ma le latou vaega le Faaleagaga o Fiame, e oo i le tamaitai Agalosa le Faaleagaga o Fiame, e oo i le alii lea o Onesemo le Faaleagaga o Fiame, o latou uma le 20, a sala Laauli, e sala uma ma latou. Malie la. Mea lena lea e te iloa ai Ainuu, tatou te le i oo i le tini. Taimi nei, tatou te le iloa pe na ta te saunoa. Alofa foi i le Tamaitai Palemia i le tauai, le taufeai ma le tauai lea Ia, e alu le mea atu, tonu alu lena atu, le, alu atu. Lea la ou te fai atu ai lau tala, aumai loa i fafo, aua le toe nanaina ni mea, fesili le atunuu, tali, o pai ma lafai, o pai ma lafai, Ia, Toleafoa. toe foi la i tua i le mea na e fesili ai i le amataga. I fanua la ia, lea ua malamalama nei le atunuu i le saunoaga mafua, faamalamalama lelei ia e feoi o le aiga o Leasi, a, lea la ua tau to'a mai le mataupu. Lea la ua le toe, ua tau to'a mai nei le mataupu, aisea, ua iloa e le tiapolo sa sao ona taimi. Ua iloa e le tiapolo amata ona fiki, a, o le a tuu i totonu o le falepuipui ona fiki loa lea. La tuu sao ai totonu o le box. Lea la ua ai nei, a, le a la le mea lea ua tupu i isi tagata ia, lea ua amata ona me'ime'i, a, e oo i faifeau ua amata ona me'ime'i, a, aisea, ua vaai atu, e le faaletonu pe tala foi na le faame'i, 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 a, ua vaai atu, o le a faame'i Laauli, a, aisea, lea ua amata ona malamalama tagata, a, Le a mea te i ua vave uma le road show lea e fai, a. Le a na vave uma le, ua le lava a pepelo, a. Ua le lava a pepelo i le atunuu, a. O le atu i ua le iloa po o le a le tala o le a fai i i, a. Le vaai atu o le a le mea o le a tupu ia au pe afai ae maua lau pepelo, a. Lona uiga o tagata ofu mumu lava ia mai toe ave au i le falepuipui, a. I le mau mea o le tau faavalea, a. Lea la ua e vaai nei i le mea lea ua tupu nei. Lea la na fesiligia ma e faapea mai ua e faitio i le Tamaitai Palemia e tusa i le tuai, a. Ae vaai i nuu, a lea na tatou talanoa nei le onosai, a. Ona fai mai Iopu na tatou fanau mai ma puapuaga. Ko le foaga o au ua leva ona lele uma i luga mea, mea pepelo uma. Mea na fai atu i ai. A o a la mea la faamatala le Tamaitai Palemia pe a faapea o le a faamatala mai le taimi nei, a. I ai mafuaaga e taofi ai mea nei, a. Se i oo i totonu o le Faamasinoga. Lea la la ou te fesiligia ia, ia Fina, O ai la lea na lisia fanua o Sasina? Afai la se tamai pitaga lava lauli i totonu o Sasina, afai la e ui atu lona lauli i lalo o le afioga i le sao po o le afioga i le matua ia Leasi, o le a la le chance a lauli na te liitiga ai ia mua mea nei o lisi, pe, pe la faapea la e leai sona E leai sona, a, ma tonia nei la ua uma ona sue, aua o lea te faalogo uma foi na sue suli o le aiga, a, uma foi na sue suli o le, a foi na le o suafa i totonu, a, la e maua mai ai o la e, la foi le igoa o le mea, a, o la e tu le magoa, a. O sali, e le o le magoa, la e tu le pito filo, a, ana magoa e tau feoloolo, o la e tu le pito filo, a. Ae a maua foi nei la mea. E gaga migoi a, gaga migoi. E gaga migoi a mo kuloa le filo. O le mea ou te le fiafia i tou sega i nuu, a. E tou te nofo ma seu mai taimi e le ua oo manaia faamatalaga o le mataupu. O lea ua oso mai Paauli, a, lea e tali ia Laauli, a, lea lava maua ai le avanoa o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Lea ua susu mai le susuga ia, ia, e whina lea, ia, ia Mafua, a. Lea lau faamatala e Mafua, a, e le sootaga o le suafa Laauli i totonu o Sasina, a. Lea la lea ua agavaa ai loa le fesili, o ai la le lisia mea nei, a. Afai la o Laauli la lisia mea nei, a, se i toe fesili na ma se i toe vaavaai po o le saini a ai na e alu ai, a. Afai la o le saini a Laauli la e alu ai, oka se faaletonu, a. E tatau ona ave i le faamasinoga. Aisea? O le a lana mea e fai eleele nei, eleele faasino ia whina lea, le asi ma Sasina ma le aiga. A lea la ua saini ai le tagata, e o lea foliga mai o le tagata, a, le tau faavalea lena Samoa, lea ua toe matala mai ai ia Ae le iloa atu o le afua po o le mafuaaga na na faatea ai e le vaega toeaina o le asi ma le. Ia, na la faatoa maua me me lago ina ina, a. O lea la faatoa maua oe me maua ma le tou vasega, le mea lea ou te naunau ai, a. Tatou o ai i luga o le Tulafono, a. Se leai lava se po e le ao, a. E sao ai loa lea o le oki a le isi loomatua na i lana tamakenge ua vaavaai atu lava le loomatua ua fula ifo lava le manava o le tamakenge a soesoe atu faalogo atu lava i le oki a le loomatua, e ka igoigoa e faapea lava le po e le ao. Leai, e sese lena upu a, faapea le po le, faapea le po e le pogisa. O lea la ua nei, a, faafofoga mai la a, aua lea ta te talatalanoa le faafofoga le mamalu o le atunuu. O lea la la fesiligia, nei lava se tamai piitaga a, o le suafa Laauli. So o se fanua lava a Inu e alu le suafa matai. Le pine nei lena e fai ai le faamasinoga lea fanua ma suafa, e alu, e alu faatasi ai le upu lea, fanua ma suafa. O matai e alu ai le fanua. Afai la se tamai piitaga Laauli, Laauli la lea, aua e i ai lava le Laauli a Sasina ia. O le Laauli a Sasina lea na. Ia faaigoa loa ia Leuakea. Se leai Ainuu, se te le o maua le agaga lea e taumafai e faamatala. O le matai e alu ai le fanua. Afai la o Sasina o le matua, a, ia o le asi o le matua, o le asi e faasino ai le aiga. O ai le aiga? Le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua, ma uso o le asi, le uso alii o le asi, a, ma alo o le asi. Lea e i ai alo o Malietoa lea e i ai, a. Afai la o nei tamalii ma si ona aiga, o si o latou nuu, ua uma ona tofi le latou nuu. A, ae alu atu se matai faapea, ae alu ai sona suafa i totonu o fanua, ua sese la le vaai atu a le Atua. Malie la. Leaga e alu le fanua i le suafa matai. Ia lea la ua Afai la ua lisi fanua, ia, afai la ua lisi fanua le nuu lea, o ai la le matai la e lisi ai? O ai le matai la e lisi ai? Aua o lea ou te faalogo atu i le vevesi le vevesi, e aafia ai foi le fanau a Laauli. O isi mea o pisinisi, a. O le fesili lava, o lea la la na le sapi o se nuu, a. Sapi fai mai, ia o le tupe lea. O le a mea ua ova ai le tupe, a, e ave i le poloketi i i, a. Ona o le a? A o le a mea ua tau tala mai Laauli ua leva ona faaaoga le kaponi? O se kaponi e taufiufi ai la mea nei, a. Lea la tou vaai ai nei, ou te faatalitali lava i le taimi e maua ai lou avanoa. Ia lea la ua maua lou avanoa. Ia, lea la la tatou agai, po o ai lea e i ai le lisi lea. Afai o lea ua manino mai le mata o le vai, e leai se Laauli o le Malietoa i o, ae sauiga o ia lea lea e taitaia le lisi, ua taitai e Laauli ia fanua o si nuu, fanua o si aiga. Lea la ua ou tau maua atu lou finagalo. Ia, lea la le fia suesue, po o ai le suafa lea e saini ai i fanua nei. Aua e le mafai ona alu le fanua finale a Ainuu, e le mafai ona alu le fanua leaga e alu i le suafa matai. Malie lava. Ioe, e tele lava finauga ia e fai nei, ia tasi foi lea mea e malamalama ai, o le va o le nuu ma le isi nuu, fai mai o le matou tuaoi lea, o le matou tuaoi lea. E tasi lava le fesili i le faamasinoga, o ai le matai e ona le fanua lea? Tau mai loa le matai, a, tuaoi la le, o ai ma pai, a, o le igoa lea o le fanua lea, o le igoa lea o le matai e ona le fanua. E le alu i luga o se igoa o le fina o le nuu, e alu i le igoa o le suafa matai. Lea la e vaai, o ai la le matai lea e alu ai mea nei? Malie la. E saili la e tatou, aua o le mea lena e taua ai mea nei o polokalame, faamalamalamaina ma ave, leaga o le mataupu lea, ua leva ona vevesi i luga o upegatafailagi, ua vevesi ai le atunuu, ae mafua mai lava i le mea lea. Mafua mai i le mea lea. La ua oo lava ina pipii le Laauli a le Malietoa. A, afai la e sao le Laauli a le Malietoa lea, talofa ia Sasina ma latou fanua. Leaga o le matai ma lana, a, afai la o le tama a le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Tuala, ua le aoga si nuu, a, ua alu atu le tagata ese, ua amata ona pule i fanua o le nuu. A, sue mai loa pepa faamaumau o le mea tonu lava lena lea e fai atu ai le Afioga i le Taitai Sili, e lesitala. A lesitala lou suafa o le Laauli a le Malietoa, ona tuu mai lea o le vaatele se i atu tagata e tetee pe o le a. O le faalavelave la ua tupu nei, ua uma ona fai e Ae le faasalalaua. Uma ona fai o lea na faasalalau le afina na o e ave le Laauli a le Malietoa, faamasinoga e leai se Laauli a le Malietoa i Sasina. Toe apili e le vaega, aumai lava le tali i le faamasinoga faamaonia e leai se Laauli a le Malietoa, ae o lesitala i Savaii. Lea la lea e faatalitali ai tatou, a, e aoga tele, faafetai lava ia Leasi ma le aiga, a. E ui lava na tau le suafa o le aiga, ae i ai lona itu lelei, Ainuu. O le malamalama o se mea, o le tatou fesoasoani lena, fesoasoani foi lena a le atunuu, toe tuu ai le aiga i le mea na i ai. Atonu foi Toleafoa o se, o se auala lea na tapenaina e le Atua mo Leasi ma lona aiga. A, o le aumai i inei i le Maota Samoa, viiga o le Atua, e faaleo ai le mea lea e faaletonu Toleafoa. Lea la ua malolo, a o lea lava e avatu, avatu pea, avatu pea, avatu pea, seia oo ina maua le tali sao o le mataupu lenei, lea e vevesi ai le Afioga ia Leasi, ia ma Laauli foi. Ma talitonu mai lau tala lea Ainuu, tulou lava o la e fau e saunoa. A malamalama lava le Tulafono, o le matai e alu ai le fanua. Malie lava. O le fanua ma le matai e o faatasi. O le fanua o Sasina, e i ai matai a Sasina e ona fanua. Malie lava. Lea ua mautinoa nei e leai se Laauli o le Malietoa. Lona uiga la e leai le uso lea. Ae a sue atu fanua nei o lea e alu ai, a, vaai la oe i le matautia o le mea o le tau faaofi o le mea lea. Lua, lea ua mautinoa nei e le o ia e faasino ai le Aiga Sa Tupua ma le Aiga Sa Malietoa. Malie lava. Lea ua lagi e le atunuu pei o se mea moi. Le ala tonu lava lena Ainuu ua e saunoa atonu o le polokalame lea, ou te le fai atu le upu na atonu. Tatou te le iloa le finagalo o le Atua. Ioe. O le pau o le mea a tatou, o le tautala mea sao ma faamalamalama le atunuu. Leaga o mataupu nei, o mataupu nei e ogaoga. E ala ona fefefe tagata e tautala i le mataupu nei, leaga fefefe i le Tulafono. Tatou, tatou te le fefefe i se mea, tatou te fefefe i le Atua ma Lona amiotonu. O lea na fai mai Laauli e saili le amiotonu. O le tagata fai mai alu e saili le amiotonu a Niu, o le tagata le amiotonu. Lea la ua tatou vaai nei, o fea ni mea e fai mai saili le amiotonu? Lea la ua lui atu nei, ua lau mai A lana o le a lui. le mea e tau saili ai le amiotonu Toleafoa? Na lava e te nofo oe ma le amiotonu pe afai o oe se tagata amiotonu Toleafoa. Ia amiotonu ua oi tulafale ua pepelo uma fai mai Laauli o le Malietoa, a, mafua ma le a, a, a le vavave la tatou, a, e taofiofi atu le mea lea. Ou te faafetai ma ou faafetai i le matua ia Leasi ma lona aiga. Faamanuia le Atua ia te oe tama ma le Malo aiga. foi le onosai lau Afioga. E eseese auala a le Atua. E ui lava na faatasina ma taau ma igoa, a o le mea lelei. Lelei mo le agai i luma. Aua a le faia le mea lea i nuu, talofa i le fanau tuputupu ae o le aiga. A, le aiga, o le asi ma le aiga. Vai faalogo i le faalupega, le asi ma le aiga. O le asi o le matua. A tau le matua i nuu, a, o taulai uma ai mea uma. A, Malie la. Lona uiga o le asi pei o le autu lena. A, lea i ai le usoalii, i ai uma, pa, pei o le tu le puipui o le faletolu. O lea la ua tau vaai nei upu a Laauli, puipui le faletolu. E le se faavesiga o le nuu po o le a, o le faamalamalamaina, ia malamalama si nuu i le manaia o le latou tulaga i ai, a ua faaleaga le tagata e toatasi. Ua alu atu le tagata ese, ua fai ai lana metotia i totonu i i. Lea la e fesiligia ai tatou, o ai la e saini i fanua nei Ainuu? Aua a faapea o la e tuu mai o la e saini ai le susuga ia Laauli, Tele lava le faletonu ai Malie Ia, ou te le mafai ona fai atu se faamatalaga aua o lea o le a toe maliu mai mafua. O lau fesili lea i nei, o le a ou agai loa i le mataupu lea, lea ua maua le avanoa i le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai Toleafoa. Ia faafetai foi i le fesoasoani i lagolagoina le mataupu a sia foi aiga. Ua leva ona faaletonu sia aiga i le latou mataupu lea, ia ae o le O lo o taofiofi mamao pea ia le Afioga ia Leasi, o lo o taofiofi i Umaea pea le Afioga ia Leasi, ona e manumanu i lona nuu. Toleafoa, e faapea uma lava le gagana a lou tina. E tae loa se ipu po o le a se mea ua faaleagaina e se tagata faapea loa, e, taigoigoe, e le magumagu le tagata e leai sana mea i mea. A, faapena uma lava le taofiofi i Umaea a le Afioga ia Leasi, leaga e alofa ma faapelepele i lona nuu. Ia, malo lau Afioga, faamalo le lototoa. O na mea uma lava, ia e le o pogisa le silasila a le Tama i le lagi, i ou foi ia lagona taofiofi ai lou nuu, aua ne i vaeluaina lo latou tamaliiaga Toleafoa. Ia, viia le Atua. Ia, ta talitonu foi, ia, lea ua tele ina malamalama le mataupu lea, pei foi ona saunoa Toleafoa, ia, lea foi ua tau malamalama atu ai foi ma le matou vasega i le mea lea e taua o le matai, ia e alu ai ia tatou eleele ma fanua, ia, viia le Atua, faafetai foi. Mafuta mai luga o upega tafailagi e le mamalu o le matou au tusitusi api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Faamalo lava ma le tusitusi mai, tele foi outou finagalo, ae o le faaiuiga foi lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Taeao foi le isi aso tatou te toe talanoa atili ai pe a i ai foi ni tou fia faafesili e tatou mataupu pei ona talanoaina. O le auga lava ia tatou palota ma le moni, palota ma le tonu, palota i taitai, palota i le Vaega Faaupufai e manuia ai le tatou atunuu o Samoa i tagata uma ae le na o sina vaega ma i latou o e o lo o tutu mai. O lo o maua pea le tatou mitiafu, leaga lea e fesili mai le matou au tusitusi, o lo o maua pea le tatou mitiafu faikola e le 5, e le o toe tele foi, 5 ia XL, ia faapea foi le 4 XL, ia ma le large, ia o lea e tele, tele le tatou large. Mafua le tele le tatou large, leaga sa i ai ia le tagata na ia okaina mai, ia a ua tele, ia ua le toe fetaui ua le, ua le o faaaogaina. Ia ma tatou pulou, ia o lo o maua pea tatou ofuna, ia seia oo atu i le aso o le tatou faiga palota. Manaia lava le oo atu i le aso o le tatou faiga palota, ia ua tatou laei uma ai i le lanumoana, pulou le tatou pulou HRPP, tatou te lagolago mamao atu ai faiga palota a le tatou HRPP ma le faiga palota filifiliga a le tatou atunuu. O e o lo o galulue i lenei aso, i le sifi ao ma le sifi po. Ia faamanuia atu le Atua ia te outou uma i lenei taeao, ia maua pea le tou malosi aua le faa le aua le galulue ai tele ai tatou tupe, ia aemaise tapuaiga o le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, ia i le maseesee ai o le auala i lenei vaitau nei sini, ia o lo o kimuga lava. Ia faamanuia le Atua ia te outou, maua le toa i luga o le alatele ma i outou mataala, aemaise lava le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moas, manuia galuega i luga o le alatele. Ia faamanuia foi le Atua i tapuaiga i maota ma laoa le mamalu o le atunuu i nai tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa. Ia, mafuta ma le Atua e manuia ai lenei aso tatou feiloai i le aso a taeao. Tatou polokalame e masani, ia ae o lenei taimi faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Mai aso mai, ia fina finau, le taua lelei, le taua ua tau, lo tatou Atua, e aumai tatou, e ona le mana, e maua ai le taua lenei, na taua Iesu, ua leva fai ai, Satani atu, aua lona ulu, na tui palai, ona pona fai ina. E itu taua, e manu.